Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Jumpa lagi dengan saya dalam Dr. Rudi Channel. Kali ini kita akan membahas suatu obat ya teman-teman yang dinamakan dengan obat kodein fosfat hemihidrat ya teman-teman. Jadi obat ini memiliki banyak sekali manfaat. Untuk itu teman-teman simak video ini ya. Jadi teman-teman, obat kodein fosfat hemihidrat merupakan suatu obat golongan opioid yang memiliki banyak sekali manfaat ya teman-teman. Jadi orang-orang itu kebanyakan mengenal kodein itu sebagai obat batuk ya teman-teman, atau obat untuk penghilang rasa nyeri. Tapi selain dari obat batuk dan obat nyeri, ternyata kodein memiliki manfaat, yaitu menghilangkan diare ya teman-teman, dimana obat ini memiliki respon pada sistem pencernaan ya teman-teman. Jadi seperti yang teman-teman lihat di sini, obat kodein 10 mg ini tersedia dalam 10 butir dalam satu papan ya teman-teman. Obat ini dijual dengan harga eceran tertinggi yaitu 9.247. Di sini ada expired date-nya dan juga tanggal pembuatan. Jadi obat ini sebenarnya tergolong obat keras ya teman-teman, karena memiliki efek sedatif. Oleh karena itu obat ini harus diresepkan oleh dokter ya teman-teman. Di sini jelas on medical prescription only. Jadi obat ini harus dengan resep dokter, tidak boleh digunakan secara sembarangan karena memiliki efek samping ya teman-teman. Jadi teman-teman, seperti yang saya katakan tadi, bahwa obat kodein fosfat hemihidrat ini sering digunakan untuk penghilang nyeri ya teman-teman, karena obat ini tergolong obat golongan opioid. Jadi untuk penghilang rasa nyeri itu biasanya digunakan dengan dosis 15-60 mg per 4 jam ya teman-teman. Jadi ini 10 mg bisa disesuaikan dengan dosisnya ya teman-teman. Jadi obat kodein ini juga bisa digunakan untuk penghilang batuk ya teman-teman, sebagai antitusif, dimana batuk yang bisa diredakan itu jenis batuk kering ya teman-teman. Jika batuk berdahak maka bisa menggunakan obat dengan golongan yang lain. Tapi jika batuknya batuk kering seperti pertusis, maka bisa menggunakan obat ini, sekaligus bisa menghilangkan rasa nyeri akibat batuknya ya teman-teman. Jadi bisa digunakan dalam dosis 15-30 mg ya teman-teman. Juga untuk menghilangkan diare akut juga bisa menggunakan dosis 15-30 mg per kali beri, dimana dosis maksimal dari obat ini dalam satu hari adalah 240 mg, dan sekali pemberian yaitu dosis maksimalnya yaitu 60 mg ya teman-teman. Jadi obat ini tergolong kategori C, di mana bisa berdampak pada janin pada hewan percobaan, tetapi belum pernah dilakukan pada manusia ya teman-teman. Biasanya digunakan obat ini untuk dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun. Jadi teman-teman, obat ini selain obat batuk juga bisa digunakan sebagai obat penghilang rasa nyeri, kemudian bisa digunakan untuk diare akut ya teman-teman. Tapi obat ini harus dengan resep dokter, on prescription only, on medical prescription only. Oke teman-teman, cukup sekian informasi singkat tentang kodein fosfat hemihidrat 10 mg. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen video ini, serta bagikan bagi teman-teman yang membutuhkan obat ini. Dan jangan lupa untuk saksikan video-video saya selanjutnya. Terima kasih, salam sehat.